El bolsillo de la silla premium es tan espacioso que te permite guardar un libro, guardar anteojos, un paquete de galletitas y también guardar un celular. En la parte del respaldo podés ver que tenemos doble costura. La estructura está agarrada con un tornillo independiente de la tela para que ésta no se desgarre ni se rompa. Las patas de esa silla están especialmente diseñadas para que no se entierren en el suelo y al mismo tiempo sean flexibles y se adapten al terreno. Por ejemplo, en este terreno de arena, mirá, no se clava en el suelo y también se adapta para que quede firme y estable. El portavasos te sirve para poner una botella, para poner un vaso o incluso te entra una botella de vino. Esta es la silla que necesitas para pasar mucho tiempo al aire libre y no preocuparte por nada, solo disfrutar.